Бугюнгю насигьатны, иншааллагь, бизин ёлдашыбыз Мугьаммат Саид гьажи юрютежек. Аллагь буюрса, Мугьаммат Саид гьажи, къарайым сагъа. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Гьюрметли къардашлар, мубарак болсун жума гюнюбюз. Бары да ишлерибизни къоюп бу жумагъа гелгенге Аллагьу Таала гьар абатыбызгъа яхшылыкълар этип язсын. Гюнагьларыбыздан гечсин, даражаларыбызны гётерсин. Амин, я Аллагь. Булай бу жуманы ичинде бираз чыгъып, экспедицияда эдим. Дагъыстанны бир нече юртларына барып айландым. Булай ёл уьстде болсун, къонакълыкъда болсун, гьар бир затланы гёрюп, бир-бир затлар эсиме гелип, хабарлар, затлар. Шулай эсиме гелген эди, шо хабарланы, затланы бир-эки аят булан байлап, баянлыкъ берсем, Аллагь буюрса, магъа да, сизге де бир пайда болар деп, иншааллагь. Аллагь Къуранда эсгере, арив сёз деп эсгере, эрши сёз деп эсгере, калиматун таййиба, калиматун хабиса деп. Неге арив сёз де, яман сёз де адамгъа бек асар эте. Адамны юрегине тие, адамны башына, майы деп айта, мозг, шогъар тие, етише. Бир арив сёз булан адамны хатирин къалдырмагъа да бола. Бир, хата болдум. Бир арив сёз булан адамны юрегин алма да бола. Бир арив сёз булан эр-къатынны арасына маслагьат салма бола. Дав болуп турагъан ерде маслагьат салма бола. Давну токътатма бола. Амма бир шолай яман сёз булан юрекни бузма да бола, эр-къатынны арасын айырма да бола, дав этмеге де бола. Аллагьу Таала айта Къуранда: «Инналлагьа ла югъаййиру ма би къавмин хатта югъаййиру ма би анфусигьим». Аллагьу Таала адамланы гьалын алышдырмас, адамлар оьзлери оьзлени гьалын алышдырмай туруп, дей. Арив тынглагъыз. Аллагьу Таала адамланы гьалын алышдырмас, оьзлер адамлар гьалын алышдырмай туруп. Юрегиндеги бар зат болсун, башындагъы зат бар зат болсун, ойлар болсун. Адам къаст этмей туруп, шону алышдырмагъа, оьзюню гьалын алышдырмагъа Аллагьу Таала да алышдырмас, дей. Гьали бугъар гёре бир мисаллар гелтирсек яшавдан. Гьали бир жагьил улан авруп, гечелер юхлап болмай. Дохтурлагъа бара, дохтурлар да бугъар кёмек этип болмай. Сонг муну психолог деп айтагъан дохтургъа йибере, адамны нафсына къарайгъан. Бу дохтур сёйлеп муну булан, бугъар айта: «Валлагь, сагъа бир 5-6 айны ичинде жумада эки керен сеанслагъа гелме герек. Гьар сеансда, гьали бизин тил булан айтгъанда, 5000 манат деп къойса, о да уллу акъча. Гьар сеанс 5000 манат болажакъ, тек 5-6 айны ичинде гелме герексен», — дей. Бу ойлашып, бираз къайгъыгъа тюшюп: «Я, айда сегиз керен барма герек, 5-6 ай юрюсем, бугъар шалбарсыз къаларман деген кюйде, айлыгъым да огъар етишмей», — деп кёп къайгъыгъа тюшюп, къыргъа чыгъып, бир ойлашып гелермен деп гете бу. Ёлгъа чыкъгъан заманда ашханагъа гире. Экмекхана, ашхана. Гьалиги тил булан айтса, кафе деп. Шонда гирип олтуруп, тепсини артына да кёп уллу къайгъыгъа тюшген болгъан буса ярай, онда айланагъан адамлардан бириси аш булан къуллукъ этип, гёрюп муну, янына гелип: «Эй, паланча, я, кёп уллу къыйын, терен къайгъыгъа тюшгенсен, кёп уллу къыйынынг бар бугъай, не болгъан?» — дей. Бу хабарлай шу болгъан кюйню, дохтурну, психологну ягъына барып болгъан кюйню хабарлай. Сонг, мундан сонг чыгъып гете бу. Чыгъып гете, арадан Кёп заман да гете, бир нече айлар гетген заманда орамдан бир керен барагъанда шо психолог дохтуруна ёлугъа. Дохтур муну булан саламлашып, сорашып: «Я, гелмей къалдыгъыз, шо гезик сеанслагъа гелигиз деп де айтгъан эдим. Гелмедигиз, сизге бек арив къыйышывлу дарман да тапгъан эдим», — деп шолай сёйлей. Бу айта: «Валлагь, — дей, — шолай яхшылыкъ буюргъандыр, — дей дагъы. — Шо сизин булан сёйлеп, акъчаны затны да атын тутгъан заманда кёп къайгъыгъа да гирип, етишип болмасман деп, шолай бир ашханагъа гирген эдим. Шонда шолай бир жагьил улан гелип гёрюп мени къайгъыгъа тюшгенимни сёйлеп, мени сорады, не болду деп. Мен де айтдым, шулай дохтурну янына баргъан эдим. Шо да шулай айтды: айда гьар жума эки гюн гелерсен сеансгъа, акъчасы гьар сеансда 5000 манат болажакъ, гьасили 5-6 ай гелме герексен деп айтды. Шоланы бары да болгъан кюйде айтып, англатгъан эдим, дей. Муну не къыйыны болгъан бу яшны, жагьил яшны, психологгъа бармагъа? Гече ятсам, шу тёшегимни тюбюнде бирев ятгъанман деп, шолай гьис этемен дей болгъан бу. Гьис этмек — билмек. Шу тёшегимде ахшам ятсам, юхламагъа юхлап болмайман, танг болуп къала, тёшегимни тюбюнде бирев ятгъан йимик шолай гьис этемен дей болгъан. Бу психолог огъар айтып, шолай гетген. Бу гьали болгъан кюйюн айта, ашханагъа гиргенде, неге гелмединг дей, орамда ёлукъгъанда бу психолог. Валлагь, дей, бир сеанс булан тайдырды, дей, шо мени. Бир адам, ашханада аш береген адам, дей, дохтургъа айта. Бир сеанс булан тапдырды, дей. Сеансда тюгюл о, бир сёз булан. Я, тынглап о магъа айтды, дей. Я, бир зат да ёкъ, онда сени бир аврувунг да ёкъ деп айтды, дей. Я, шо уьйге баргъанда шо ятагъан тахынгны бутларын гесип тайдырып къойсанг, болуп къала деп айтды, дей. Гелип мен де гесдим, дей, муна шо гюн бугюн, дей, бирев де ятмай тёшекни тюбюнде, дей. Гьали муну англагъансыздыр, Аллагь буюрса, бир юрек алагъан зат бу да. Бир сёз, арив сёз. Арив сёз булан, муна биз айтгъанлай, кёп затлар этме бола, юрегин алма бола. Уллулар болсун, гиччилер болсун, эр-къатын болсун, давну токътатма бола. О кепде башгъа яны, бир эрши яман сёз булан эки адамны арасын бузма бола, дав этмеге бола, юрегин сындырма бола ол адамны. О кепде Аллагьу Таала айтгъанлай, Аллагьу Таала алышдырмас сизин гьалыгъызны, сиз оьзюгюз алышдырмай туруп. Бу кёбюсю яшланы да эситебиз булай. Бизде бар о, бираз яман къылыкълардан бириси деп айтма ярай, Дагъыстанда бар деп айтма да ярай. Яшлагъа, гьали атасы, уллу атасы болсун, анасы ва башгъалары болсун, бир ачувланып йиберсе, не билейим, не яман сёз бар буса айта. Гьали бир ёлдашым, уллу адам эди о, мени билегенли. О айта эди, ачувланып йиберсем яшгъа, я, эшек деп айтма сюемен, ай мени къодугъум деп къычыраман дей эди. Яш ону бир арив англай дей эди. Донгуз деп къычырма сюйгенде, ай мени къабаным деп айтаман дей эди. Яш бирдагъы сююнюп, ана арив гёрюп геле дей эди яныма. Ону йимик бир сёз бек асар эте адамгъа, арив сёз болсун, эрши сёз болсун. О саялы арив сёзлер айтып, яшгъа, яшны чакъырма зат дей. Ондан башгъа да адамны бетине бир гиччи затлардыр бу, амма кёп бек асар этеген затлар. «التبسم في وجه أخيك صدقة». Пайхаммар алайгьиссаламны сёзю бар. Сени бусурман къардашынга иржайып къарамакъ да, о да бир садагъадыр дей. Бизин эсибизге геле садагъа деген зат, акъча берип, къой союп, мал союп, ону-муну этип, гьайван союп этилеген зат, кампет-шекер уьлешип этилеген зат садагъадыр деп эсибизге геле. Ёкъ. Оьзюнгню дин къардашынга иржаймакъ да, о да садагъадыр деген. Къонакъгъа бармасбыз чы, уьй есиси, къатын болсун, эргиши болсун, хохайып бизин къабул этсе, дагъы олай ерге бармажакъбыз биз. О саялы гёремисиз, булай ишаралар булан тил бола. Русча жестовый язык дей. Ишаралар булан, къоллары булан болсун, бармакълары булан болсун, гёзлери булан болсун, къашлары булан болсун, адам оьзюню бет гелиши булан болсун, англатмагъа бола, адамны сююндюрме де бола, юрегин сындырма да бола. О кепде бир сёз булан айтып да бола, юрегин алма, сындырмагъа да бола. Дагъы бу Тюрк язывчуланы язывчусу бар, Суави деп. Ону бир хабары бар, булай там чыр деп айтмагъа ярай. О эсгере онда. Юрек алмакъдан, юрегин алмакъдан. Больницаны примерин, мисалын гелтире. Гьали сиз де булай гёз алгъа тутугъуз мени булан бирче. Аллагьу Таала магъа да, сизге де, барыбызгъа да савлукъ берсин, я Аллагь. Болса да аврувлар бола, гёрме барма тюше дагъы. Шо гьали гёз алгъа тутугъуз, Аллагь сакъласын, больницагъа тюшмекден, о сакъат адам болмакъдан. Булай гёрме баргъан заманда да больницаны оьзюню ишин билесиз, нечик адамгъа булай къыйын кюйде асар эте. Оьзюню шону гьалы, атмосферасы больницаны. Бир больница болгъан, бу тюрк язывчу Суави айта, бир тамаша адаты болгъан бу больницаны. Сакъатлар ятагъан больница, бир палатда уьч адам ята болгъан. Янгы гелгени терезени янына ята болгъан, ятдыра болгъан. Сонг гелгени бираз геч ортасына ятдыра болгъан. Бираз да геч гелгенин эшик алгъа ятдыра болгъан. О ортадагъысы арив сёзлер айтып, больницаны гьалын билесиз дагъы, арив сёзлер айтып, бир хабарлар айтып, юрегин ала болгъан бу больницадагъы аврувланы, сакъатланы. Ортадагъысы. Бир гюн бу терезени янындагъысы оьле. Муну алып гете, сюекни алып гете. О заман бу ортадагъысы, адамланы арив юрегин алагъан, хошландырагъаны, ону терезени ягъына теберип чыгъара. Тахын о эшикни ягъасындагъы ортагъа геле, сонг бирдагъы онда сакъат адамны алып гелип сала эшикни ягъасына. О юрегин алып тургъан адам ортасында бу палатаны, бу эшикни, терезени янына чыгъаргъанда, «Огьо», – деп, бу эртенден ахшам болгъунча бир де токътамай хабарламагъа башлай. Я, мунда бу чечек сугъарагъанланы, не арив чечеклер бар, биринден бири арив, бири къызыл, бири сары деп айтып, бири акъ. Сонг ишге барагъанланы хабарламагъа башлай. Тюкенлер бар, конфет сатагъан, татли затлар сатагъан деп. Гьасили, не арив зат боламыса, арив айтып, шолай тура болгъан. Бу ортадагъысы, къарагъыз, муну шайтанны, валиязу биллагь, шайтанны ойлары нечик геле, ортадагъысы эсине геле. Ай, шу да бир тайма кюймюсе эди шугъар. Мен оьзюм шону гёзлерим булан гёрер эдим, шо бар да арив затланы деп, шолай ой геле бугъар. Нечик де узакъ заман да къалмай, о къарайгъан булай къатынгишилер болгъан, гелип-гелип дарманын берип гетеген. Неге, сакъат адамлар. О бир гюн бир узуру болуп, о къарайгъан къатын гелип болмай къалгъан онда. Сонг бу ичеген дарманы болгъан, сироп. Ону ичмеге деп узатылып айлангъан о терезени ягъындагъысы, бу да, бу ортадагъысы эсине гелген, гьа, лап онгайлы вакътиси, узатылып, шону алып береген болуп, къолундан тюшюрюп, шо сиропун сындыра гьасили. Сындыра. Сындыра, артындагъы гюню бу терезени къырыйындагъысы оьлюп чыгъа. Оьлюп чыкъгъанда муну алып гете. Бу ортадагъысын онда теберип сала гьали энни. Гече вакъти. Эртен бола. Эртен болгъанда бу гьасирет, эртен болгъанда къарамагъа къыргъа багъып. Эртен болгъанда къарап, «Вагь!» деп бу къычырып йибере. Мунда барлар да англамай ону, я не болгъан экен деп. О гьайранлыгъын билдирип болмай болгъан айтып. Тили тутулгъанда йимик токътап къалгъан. Неге десе, о терезеден къарагъан заманда, къардашлар, о терезеден 1, 2, 3 метр арида, 3 метр гелеген чир болса тюгюл, бир зат да болмагъан. Иншаллагь, Аллагь буюрса, англагъансыздыр маънасын муну. Гёремисиз? Бир зат да болмагъан. Мундан не англама болабыз? Не зат да бар, гюнчюлюк де бар, Аллагь сакъласын мундан. Тек арив сёз де бар. Адам ятгъан еринде де авруй дейген адам нече уллу затлар этип бола, гёремисиз? Ятгъан ериндеги адам сёзлер, арив сёзлер айтып, юрегин ала болгъан. О кепде бир сёз булан бузма да бола. Заман бармы? Бар, бар. Дагъы бу да етер дагъы, амма бир дагъы бир 90 йыллар алдын яшагъан, бугъар да къыйышар деп эсиме геле. Мен айтма сюеген зат, бар зат, къардашлар, юрекден геле. Пайхаммар алайгьиссалам о гьакъда да айтгъан, бир гесек бар, музгъа. О сав болса, صلح الجسد كله، وإذا فسد فسد الجسد كله. О юрекдеги, гетген жума да айтдыкъ биз о ибадатны гьакъында, юрек ибадатдан. О гесек сав болса, сав къаркъарасы адамны сав бола. О гесек бузулса, сав къаркъарасы бузула. О гесек де, эт гесек, юрек деген. Бир 100 йыллар алдын, 1986 деп тураман, 34, 36 деп тураман, о оьлген. Иван Петрович Павлов деп дохтур, профессор, бу психолог да дюр бир янындан. Тамаша бир исследование этген о. Ким биле, охугъанлар да бар буса ярай. Шу адамны мозгуна байлавлу. О бир итлени алып, итлени алып, бир вакътини ичинде гьар гюн булай ярыгъы да болагъан звонок да салып, гелип, басып звонокгъа аш бере болгъан. Гьар вакъти, гьар гюн бир вакътини ичинде. Шолай бир нече заманлар гетген. Бир гюн гелип, басып звонокгъа, бир къазанына бир зат да аш да чыгъармай къарагъан, ит чабып гелген алдына, авзун ачып, сюлегейлери чыкъгъан авзундан. Бу англатагъан зат, муну булан о уллу исследование, о бек арив англатма сюе, бар да зат башына байлавлу. Айтагъан сёз. Биринчилей сёз эшитебиз, сонг геле бу юрекге, сонг геле бу башына. Аллагьу Таала Къуранда Пайхаммар алайгьиссаламгъа да айта: «ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون». Аллагьу Таала токъташдырып айта: «Биз билебиз, сени тёшюнг къысыла, ай, бираз сен къайгъыгъа тюшесен олар айтагъан затны эшитгенде», — дей. Мундан не англайбыз? Гёремисиз, Къуран дохтур илмугъа да байлавлу, психология болсун, башгъа-башгъа илмулагъа да байлавлу. Пайхаммар алайгьиссалам эшитген мушриклерден, капирлерден айтагъан затны эшитип, сонг къайгъыгъа тюше деген затны англата. Шо кепде гьали биз сёйлейген затгъа гёре, бу гьакъда арив сёз айта бусакъ да, эшитдикми, гёз гёрдюкмю, ондан сонг геле о башыбызгъа. Гюнагь иш де о кепде. Бир нафсибиз сюеген затны гёрюп, гёребиз, яда бир затны эшитебиз, сонг геле о башыбызгъа. Сонг биз ону ишлеме, этмеге башлайбыз. Яхшы зат болсун, яман зат болсун. Шолай зат. Мени де, барыбызны да чакъыраман арив сёзлер айтмагъа, яман сёзлерден арек болмагъа, юрекни алагъан, гёнгюн алагъан сёзлени айтмагъа. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه. Сав болугъуз. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли жамаатым, бугюн сиз де билеген кюйде Ашура гюн дагъы. Ашура гюнню Аллагьу Таала баракатлы этсин, я Аллагь, бизге. Ашура гюнюбюз жума гюнге расланып къалды. Эки къабат байрам болду бизге, къардашларым. Шолай Ашура гюнню ичинде Аллагьу Таала кёп ишлени этгендир, кёп адамдан гечгендир, кёп адамны мурадына етишдиргендир. Шолай муратларыбызгъа етишмеге Аллагьу Таала насип этсин. Аллагь, мен билемен, бугюн кёп адам ораза тутгъан, тутгъан оразаларын Аллагьу Таала къабул этсин. Яхшы ниятларыбызгъа Аллагьу Таала етишдирсин, я Аллагь. Йылдан йылгъа шолай Ашура гюнлени, Арафа гюнлени, сыйлы гюнлени, жума гюнлени къаршылама Аллагьу Таала бизге тавфикъ этсин, Аллагь, къардашлар. Гьали де бу арада мен чыгъаман деп турмай эдим. Июль ай, август ай нечик де гёресиз, къардашларым. Бу бираз практикадагъы яшларыбыз бар. Ай, бираз охуйгъан яшлагъа да бираз онгай берейик, трибуна берейик. Сонг да гёресиз, Магьаммат Саид гьажи гелген, сонг да дагъы да ёлдашлар да бардыр къырдан гелген. Бир отпускагъа гелген адамлар булан да пайдаланмагъа сююп, мен бираз арекде олтуруп къаламан деп оюм бар эди. Нечик де Магьаммат Саид гьажини гьакъындан, къурдашым гьакъындан бир-эки сёз айтмайлы болмайман. Эки де жума гюн таза мен шунда бир рагьатландым. Ял болдум, арекден тынглап къурдашыма насигьатына. Гёресиз, нечик арив пагьмулу адамдыр. Бизин жамаатыбыз, къардашларым, бизин алимлерибизни танымагъа тарыкъ, билмеге тарыкъ. Магьамматсайит-гьажи де мен де 90-нчы йыллардан берли бирчебиз. Магьамматсайит-гьажи Пятигорскийлерде, о якъларда кёп заман имамлыкъ юрютдю. Гьатта университетлеринде де, аспирантураларында да дарс берди. Шолай терен, терен токъташгъан бизин Жюнгютейни алими. Идрис-гьажини де, Мадият гелинни де уланы, олагъа да Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь, булай уланны оьсдюрген. Бираз кругозору, масштабы уллу, научный подходу уллу, эки янны гёре, нете, белгили токъташгъан адам. Нечакъы барыбыз да бир затны охугъанбыз деп айтсакъ да, къардашларым, гёресиз, гьар кимни бир адамгъа етишдиреген къайдасы бир башгъа бола. Масала, Магьамматсайит-гьажи, сизге Аллагь рази болсун, Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Бизин эки керен жума гюн мен тилеп Магьамматсайит-гьажини шунда жамаатгъа чыгъардым. Неге? Бир яндан оьзюню де илмусуну закаты болсун, сонг да жамаат да танысын, жамаат да муну илмусу булан пайдалансын деп айтып. Сонг да Мурманскдан гелген Наби бар, Юсуп агъайны уланы, эгер де гетмеген буса, къалажакъ буса гелеген жумагъа, Аллагь буюрса, огъар да тилегенмен. Шулай язда, Аллагь буюрса, шу бир-эки айны ичинде, къардашларым, болгъан чакъы шунда бизин адамларыбызны чыгъармагъа къаст этежекбиз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, булагъа. Гьарисине Аллагь савлукъ берсин. Охугъан илмулар булан пайдаланмагъа булагъа да, бизге де, сизге де, барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Бу этген ваъза булан пайдаланмагъа да бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь.